Ti Masakbayan. Ti napalabas, agyamyaman ni Katrina. Gaputa na saya at tilakay anang tulong kenkwana. Kat pinagnaad na pay daytoy iti balay na. Iti may sangal daw, napan ni Katrina ije kabatuan, asigod nga ayuyang na. Tabarang makita na ijay ni Jerome, ngem napaay daytoy. Iti dalan, nasalaw na da Jerome ken Sheila, ngem nagdardaras asimyasi iti dalan. Itagagayam, denggan tituloy ti seryetay o itaalawas anapauluhan. Gasa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Dito'y tipag na apay anak kuyog da Sheila ken Jerome. Nana, mapit lang. Siyak day ayaban na, partakak pa'y timag na. Saan mabalin ang makita nak ni Sheila? Mapit lang, Nana. Partakak pa'y timag na. Kat aglingad ako iti karuutan, no surutan nakpailaan ni Jerome. Asino day di abakat? Am-amom ka di? Apay kayat mo akasarita. Saan ko nga mo? Apay nga ruda kayat mo akasarita. Sapay nagngir-ngir ti suot na. Kwa, kayat ko lang ay kaniti tulong. Tulong? Anya tulong ti pay mo kan kwa na? No kwarta, itad mo la kanyakon. Imbagla kwarta. Sige, inakon. Kayat ko tiyag pag na. Kat di na kon surutan pay. Napanan. Naatap kanyak ni Jerome. Ngam sige laang. Liklikan naglata. Ngam into nagangay. Amok nga agayat kanto mat kanya. Wan mama, agusto ka ni Jerome. Ididamok pala makita. Kat kayat ko nga isunto tiyag balin nga asawa. Uray siya, Sheila. Isuti kayat ko ang makatuluyam. Gaput ako na mabaknang. Baknang atalaga, mama. Nasaya at tibiyak mo no bilang, Sheila. Wan mama, iso apadasat tuman na sarungkaran ija balayda. Makigayamak kan kuana. Aging nga agbalin kami ang nasingad. Saan ang makaturog amang pampanunot kada Sheila ken Jerome? Apay nga ta nagkuyog da. Agam amo damat gayam. Kayat ko kumaam makasarita ni Jerome. Ngam saan mat amabalin. Gaputaad da ni Sheila. Sayang. Sana bale. Baliwak tumanan timapan ijay kabatuan. Bareng agrana kaminton ka ni Jerome. Maturog akit din. Tamasapa akpay nga agriing inton bigat. Sige apong, agar mo sartayon. Tasumreg ako ni Jay pagadalan. Wen apaok, nagsapa ka na nagriing. Wen apong, tadyak kayat timala daw ijay pagadalan. Kahit, adda ka di mo't laeng gagayam mo iti mali sa mapagadalan. Wen apong, aduda nagbalin agagayam ko. Nasayano kasta. Ngampilyam ti pakigayamam aapok. Taadda gayam asan nasaya ti ugalay kan aramid na. Wen apong, Agsingsingpet kan agananos kalat taapok. Tapno maragpat mo ti kayat mo aragpatan. Hello, miss. Asino ka? Apay nga da ka di ti paraangan da Jerome. Gayam nak ni Jerome. Sika, asino ka? Kapin anong ni Jerome? Siyak, ti asawa na. Ha? Asawa na? Ada asawa ni Jerome? Imposible. Aguray ka. Anya ti gagaram iti asawag? Taapay nga imay ka. Kaya't kula sarungkaran. Oh, Felina, Sheila, ada kayo matiti paraangan. Apay asaan kayo asumrek? Saanan, mama? Ngamin, pumanaw matla adagos ni Sheila. Ay, saan ang tinana? Saan ka pumanaw? Kaya't ko ang makita ni Jerome. Ano kasta, umay kayo?
Sumrek kayo. Ada ni Jerome iti silid na. Inakbi it ayaban. Saanan, Mama Nena? Di yun ayaban ni Jerome. Pumanawan ni Sheila. Gaputawan matirombang apagsaritaan da ka ni Jerome. Apay nga awan, iparit mo ka di panagsarita mi ka ni Jerome? Imposible mo't nga asawa na ka? Sige, umay kayo. Umunag kayo. Wan auntie, umunaga. Nene, nagpuskulan tiro pa na? Imunagan. Ala, umay kan, Felina. Umunag ka. Agsasango kayo at talo ka da Jerome. Wan, Mama Nena? Itaman pa'y nga inawagan nak iti mama. Kasta ti kayat ko ayawag kada kayo, manipod ita. Ala, awan parikot iti dayta. Anak ka iti bagayo anwa. Agrepripaso ak ngamin. Bay ang pailaan day pa nagripaso. Nangag mo ti imbaga ni Jerome, Sheila? Agrepripaso. Iso ang mabalin ka di? Pumanaw kan. Awan babain mo? Uray si ka, awan matlat babain mo. Ngamin, asawa ko namkit din kan kuana. Sheila, nakaumay ka man. Nakitam ka din ni Katrina. Saan pa'y? Kwa, no mabalin. Agsarita ta adudwata, Jerome. Di lang mabalin, parwaram daytoy abroha. Sikat ti rumwar. Balay kumatla daytoy. Isong asikat ti rumbang arumwar. Kasano, Jerome? Rumwara ka no. Sapay ada kayat ko nga ibaga maipapan ka ni Katrina. Sino a Katrina dayta? Sige, rumar ka, Felina. Agsarita kami pa ka ni Sheila. Kinapudno na. Awan pa'y maipadamag ko, maipapan ka ni Katrina. Gaputaging ga ita, saan ang nagaw-awid? Baybay amo ni Katrina. Sana bale, tada akmat. Sa dino nga rudan kaya ni Katrina. Nalabi ta si Murutan iti lalaki. Anya? Wan, playgirl nga minday dya babae. Kinapudno na, agsusukot ti boyfriend na. Kat baknang alakay tay na ude a boyfriend na. Isa siguro ti si Murutan na. Sa anak amamati ka ti ibagbagam. Apayasan ka mamati, kat ibagbagak ti pudno. Nasingpat ni Katrina. Agin sisingput laday jay. Pangaasim Sheila. Iti ka nito ang makitam ni Katrina. Ibagam nga umay dito balay. Apay ka di akayat mo makita day dya babae. Kat addaak lang arudan. Basta kayat ko ang makita. Sige. Mabalin ka di ti makisingingad kan ka? Ha? Sarungkaran na kumamot iji balay. Sige. No kasta, agpagayam tan? Wan. Awan parikot iti dayta. Sino di agnagan iti Sheila, Nena? Nagipulong kanyak ni Felina. Pinarwar kano ni Jerome ni Felina. Gapo iti dayjay a Sheila. Gayem ni Jerome ni Sheila, papa. Apay nga rod, pinarwar na ni Felina. Gaputa sanda nga kinaawatan ka ni Sheila. Nasakit nga minti panagsasao ni Felina. Iso dayjay, balsan mo't ni Sheila. Ngamrumbang ani Sheila, ti pinarwar na. Saan kat ani Felina? Papa, nakadkadlaw asaan akayat ni Jerome ni Felina. Saan amabalin? Iso ti kayat kong ay kalay sana. Awanan sa balipay. Ubing dapay, papa. Nalpasan titulagan me, kadagi tinaganak ni Felina. Ngayon tun makalpas da iti panagadal da, agkalaysadan. Papa. Siyak ti masurot, Nena. Gaputa pagsayaatan ni Jerome, ti pampanunutek. Depende da itakan ni Jerome, papa. Nasaya at ti pamilya da Felina. Awan ti pakasarsaritaan da amadi. Baknang dapay. Iso nga awan dakes na, no agkatuluyan da Felina ken Jerome. Umadanin ti graduation mi iti high school, apo. Kamaudyanan na.
Agturpusak matlangan iti sekundarya. Wen apaok, nasayaan no kasta. Ket aginrolak tumatlaang iti kolehyo dito'y lugar tayo. Wen aapok, ikagumaam ti agadal. Wan apong. Imbagak mitten ka dagiti anak ko at tulungan da ka iti pinansyal. Ket wen kunada. Kas panang subadda iti panangkadkaduam kanyak dito'y balay. Apong, At danto kanugundaway nga agbakasyon da ditoy. rumbang laang agbakasyon da apong. Iti kasta, makaden na yumat dagiti anak yo. Baknang tinakiasawaan da. Ket saan da akayat ti agsayang iti oras. Pasiga trabaho ti adda iti panunot da. Tapno saan amaksayan ti kinabaknang da. Isuaday ta, awan panawon da ngagbakasyon. Hangem sapay kuma, tatong palin da ti nasauda, nga iti mabiait ket sumarungkar da ditoy. Sapay ko maapong. Rumbang laang akasta ti aramidan da. Nagbiit ti aldaw, Jerome, apok. Nakalpas ka ni ti kursum. Kat mabalinan, asikat ti mangi-manage iti negosyo tayo. Wan lolo, Ken kang runaan na. Agkalaysa kayon ka ni Felina. jakpay kayat agkalay sa ita lolo. Kayat ko pa'y nga adalan anaimbag ti may papaniti negosyo. Hangam, kano nga kalaysa kayo ka ni Felina? Kanayon nakarangrangan ni Felina nga kalaysa kayon. Basta jak kayat agkalay sa ita lolo. Apok, kayat ko, asak ba'y apo mo sayak, kat makita ti panagkalay sayo ka ni Felina. At idog pa'y ti biyagyo lolo. Basta agkalay sa kayon, dahi ta tinasket. No agkalaysa kami ka ni Felina. Amang ano sa anak ang makakonsentrate iti negosyo tayo. Ngamin, amoy yung mati ugali ni Felina. Ti kayat na kat iso ti matungpal. Ti kayat na, isulat tam ti masursurot. Anya? Iso alipatan nyo pa ti may papani ti kalaysa, lolo. Takayat ko pa'y nga ipamaysa ti negosyo tayo. O sige, sikat ti makam mo. Ngam sakbay amataya. Kayat ko ang makita, ti panagkalay sayo. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat. Si kakadi ti kabarbaro a designer di ti kumpanya. When, sir? Nakitak dagiti design mo agawn ket nagpipintas da. Pagyamanak, sir. Sige, ituloy mo ti trabaho. Sige, sir. Agyamanak, tamagustuhan niyo ti design ko. Hoy, babae. Sika kano ti kalaingan nga disenyo iti bado di ti kumpanya? Ha? Ma'am, anya ti may pay ko? Kitaak man no talaga analaing ka? Kayat ko asika ti mga ramid iti disenyo para iti wedding gown ko. Ma'am? Di nakadiyam mo? Siyak ni Sheila. Ti fiancé ni Jerome. Jerome? Ni Jerome. Ti akin kukwa iti daytoy akumpanya. Ha? Sige, agtrabaho ka. Diyak kaya taday talagtugtugaw ter aramidam. Tapno adda serbi ti panang susweldo ti kumpanya kan ka. Ditakan. Napanan? Jerome? Wan, malagip ko ni Jerome. Kasla... Isungag pa iso ni Jerome. Nga apay adinak malasin. No kasta... Kumpanyada daytoy nastraga. Awanan, Sheila. Naungawan ti negosyo. Inungaw ni Papam. Agasam,
At dagayam sa bali a babae iti biyag na. Kat iso tinangar aramatan na iti kwarta. Aging nga inot anarpo og ti groserya. Kasano ta itan, mama? Awahan na. Dahito labalay tinamnamata. Kanti daga. Ilako yon, mama. Kasta ti pampanunutak. No saan nyo nga ilako? Pangalaan tayo nga rod, iti gatang tayo, iti kanan tayo. No apay nga min adi mo intuloy ti panagadal mo. Di adda ko man natalgad at trabahom ita. Alakit din. Awanan ti adu paya sa umama. Ilako yung ti daga. Puwera day ti balay. Gaputawan pag naadan tayo no ilako yun. Sige. Mangkita ak iti buyer. Amukon, mama. Ni Jerome. Juan, umasadagtakan kwa na. Taiso ti manggatang. Ilako ta ti daga iti nangina. Sige. Ngam, kasano ang makasarita ta? Mapantay di balay da. Kat kasarita ta ni Jerome. Anya, ilako yu, ti dagayo. Wan ko ma. Mabalin ka di ada kayon ti manggatang. Auntie Nena, ni Jerome tinalagip ko amang gatang iti dagami. Iso nga imay kami. Kasta ka di. Maya ti lokasyon ti daga. Mabalin nyo apatakderan iti dakkel abalay. Sige, ngam kasaritak pa'y ni Jerome. Iso ti mangedeng, no gatangan mi ti daga, wenno saan. Kastagayam, mama. Ilako da di daga da Sheila. Wen anak, ngam panagkunak kat nasaysaya at no si katimanggatang, ngam ti gatangan ti sabali. Taiti ka nito nga agkita kayo ka ni Katrina, kat mabalin na asubyan kan ka. Wen, mama. Nasaya at dayta anak ko nayo. Kat, kasano anak? Gatangan ta ti daga? Wen, mama. Malagip ko ba iho? Manun atawan tinapalabas. Ngam di kay pa'y nagkit-kita ka ni Katrina. Wen nga rod, mama. Sapay ko matagsabat pa iti dalan mi. Jerome, nagpaaramidak iti disenyo ti trahe di bodak iti kabarbaro a designer ti kumpanya. Kita akman no talaga analaing? Trahe di bodam? Wen, kayat ko ang nakasaganan ti amin a maaramat para iti kalay sata. Anya? Mayat ka man kan saan. Talaga nga agkalay satan, Jerome. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo italawas a napauluan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.